Assalamu alaikum, aijja januarir 28 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Busidong townor uore asé de Rohingya ókkol town sariyore gang elaka zaibálla buli Mog bagi ókkole hukum jari goijjé de híyan zana giyé. Aziya 28 tarikor din e manúic hínore niyoli zaibálla hoiyé. E Mog bagi ókkole 2024 salot Busidong townore furai di baade 5 nombor wardor mazé kessú manúic basi accíl. Ehón hítarare yó begor betor goríbálla hukum diyé de. E Mog bagi ókkole Busidong cóorore furai di baade tal tal manúic ókkol kotol goijjé. Becá beci manúic ókkol greftar gorí nigiyé goi. Kessú maincór aijjó honó hóbor nái. Endilla zulum gorí baade yó ehón 2025 salor mazé aiyóre e basi kúsi asé de Rohingya hínore townottú niyoli zaibálla hukum jari goijjé de. Ar Busidong townot tákoiya manúic ókkolottú mobail fon hári loi félaiyé. Zeéte zulum soler de hín duniyare zanai no fare fán, Mog bagi ókkole e dóronor hosara hórkot ókkol gorér de. RRB Sóiyod Funor cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.